Siumup ataatsimeersuarnissaa kinguartinneqaqqippoq. Tamanna pivoq Siumup ataatsimeersuarsinnaanera arlalinnik isornartorsiorneqangaatsiareersorlu. Arlaatigut tunillaassuunneq ingerlaleriataassagaluarpat taanna eqqarsaatigisimavarput, illersorsinnaasariaqarparput nunarput. Marlunngornermi aggustip 18-ianni Qanorooq aallartippoq. Piffissamut matumunnga tulluussakkamik, tassa coronap nalaanut isiginnaagassiorsimasunik aamma ilaatigut takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Siumup Ilulissani septembarip ulluisa sisamaanniit arfernata tungaanut ataatsimeersuarnissaraluaq piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Tunillaassuineq ingerlaleriataassagaluarpat nunarput illersorsinnaasariaqaratsigu. Tassunga killippugut, Siumumi aaqqissuussaanermut siulittaasup tullia Evelyn Frederiksen taama ilaatigut tunngavilersuivoq. Siumup ataatsimeersuarnissaa ukioq manna pisussaq corona pissutigalugu allanngortinneqaqattaareerluni maanna piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Tassa nunarput inuilu pillugit aammalu peqataasussat 60 sinneqartut 36 piffinni assigiinngitsuneersut taakkunannga arlaatigut tunillaassuunneq ingerlaleriataassagaluarpat taanna eqqarsaatigisimavarput, illersorsinnaasariaqarparput nunarput, taamaattumillu una nalilersuineq tassunga killiffigisimallugu. Ataatsimeersuarnissap kinguartinnera Siumumi siulersuisuunerit ippassaq aalajangerpaat. Kikkut allat katerissinnaanngitsut Siumup ataatsimeersuarsinnaanera arlalinnit isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Uanili nalunaarummi kommunit akimorlugit Siumut ataatsimeersuarnissamut pisinnaatitaaffeqartoq allaqqavoq. Nunatsinnilu coronamik napparsimasoqanngikkaluartoq kattuffiit allat aaqqissuussinernik unitsitsisut malinniarlugit Siumut aalajangersimasoq Evelyn Frederiksenip aamma nassuiaatigaa. Ataatsimeersuarnissarlu qaqugu qanorlu ilusilimmik ingerlanneqassanersoq eqqartugassani tulliuttoq Evelyn Frederiksen oqarpoq. Eqqartortussaassavarput ilutsinni qanoq siunissamut pilersaaruteqassanerluta malittarisassavut malillugit ukiut pingasukkaarlugit ataatsimeersuarnerit ingerlanneqartarput, maannalu ukiut pingajussaanni tassa ataatsimeersuarnissarput ukioq manna ingerlattussaallutigu, taamaattumik qanoq aaqqissuussinissarput taanna tullinnguuppoq eqqartussallutigu. Siumup ataatsimeersuarnissaa Ilulissaniissasoq siullermik pilersaarutaagaluarpoq. Coronali nunatsinnut anngummat Siumup siulersuisuuneri ataatsimiinnissaq siulittaasussarsiornerinnaassasoq digitalikkullu ingerlanneqassasoq aalajangeraluarpaat. Immikkoortortaqarfiilli tamanna naammagisimanngimmassuk ataatsimeersuarnissaq Ilulissani pisussanngorlugu aalajangertoqaraluarpoq. Maannalu piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarluni. Uangalu illillu aqussinnaanngisatsinnik ullumi atuuttoqarpoq, taannalu nalilersuinermi ullormiit ullormut ingerlajuaannartariaqarmat, taamaattumik tamatuma kingorna qanoq aalajangerumaarnerput nalunaarutigiumaarparput. Siumup ataatsimeersuarnissaa ingerlanneqarsinnaajunnaarmat siulittaasutut sassartup uggorigaluarlugu aalajangiinerillu isornartoqartikkaluarlugit akuersaarpoq. Allamik periarfissamik tikkuagaqartoqarsinnaagaluartoq Erik Jensen isumaqarpoq. Siumumi ilaasortat ullut 19-it qaangiuppata ataatsimeersuarnermi siulittaasussaminnik qinersisussaagaluarput. Tamannali unitsinneqarallarpoq. Siulittaasutullu sassartut ilaat piareersarluarsinnaanngornerarpoq. Soorunami suliniarninnut annertunerusumik isumaqarpallaannga pissutigalugu suliassakka aammalu anguniakkat assigiinngitsut siulittaasunngorniarnermut aqqutit ingerlatiinnartussaagakkit. Ataatsimeersuarnissaagaluarmi isornartorsiorneqarujussuareermat unitsinneqarpoq. Naalakkersuisulli katersuuttarnermut tunngasunut nalunaarummik aaqqiisimanerat sakkortuallaarnerarlugu Erik Jensenip oqaatigereerpaa sulilu isornartoqartippaa. Ataatsimeersuartoqarsinnaagaluarpormi. Allamik periarfissamik tikkuagaqartoqarsinnaagaluarpoq, soorlu assersuutigalugu nalunaarut ersarissaassuteqarfigineqarneratigut, taavalu aamma nunatta iluani immaqa ammaassinneqartoqarsinnaagaluarluni illuatungaatigut nunatta iluanut isaasut, avataaninngaanniit isaasut, taakkua aamma arlaatigut Nalersuiffigineqarsinnaagaluartoq kisianni tassa oqarnittut taanna pinngilaq. Siumut iluani siulittaasunngorusutut maannamut pingasuupput. Piffissaligaanngitsumillu kinguartitsineq siulittaasunngorusuttup ilaata uggoraa. Suleqatigiilluta aaqqikkutsigu pitsaanerpaajussaaq naak soorunami uggornalaaraluartoq taamatut aalajangerneq kisianni tassa tusagassat tiguarput aalajangernerallu ataqqillutigu. Kim Kielsen siulittaasunngorniarnissamut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu oqallinnissaq piffissaanngitsoq Siumup allattaanera aqqutigalugu KNR-imut oqaatigaa. Siumut Ilulissani ataatsimeersuarnissaraluani immikkoortortaqarfinniit 36-usuni inuit 68 peqataassussaagaluarput. Nuna tamakkerlugu katerisimaarnissamut killilersuutit kattuffinniit timersortartunit politikerinit allanittaaq ulluni makkunani isornartorsiorneqangaatsiarput. Killilersuutilli ilitsersuutitaqalissammata taakku soqutigisaqaqatigiinnut qaaqqusanut Namminersorlutik Oqartussanit ippassaq saqqummiunneqarput. Ataatsimiinneq sakkortulaarsinnaasumik oqallinnertaqartoq malinnaavigaarput. Taamaattumik kamaammiutigisimaguara. Katerisimaarnissamut killilersuutinut nalunaarut una ilitsersuutitaqalissammat ilitsersuutissatut siunnersuutit soqutigisaqatigiinnut qaaqqusanut oqallinnertalimmik ippassaq saqqummiunneqarpoq. Tassa malunnarami piffissaq kingulleq pisariaqartinneqartoq soorlu nassuiaaneqalaarnissartik. Corona siaruatsaaliorniarlugu nuna tamakkerlugu katerisimaarnissamut killilersuinerit juunip 19-ianni atuutilersut. Nalunaarutit eqqarsaatigilluagaanngilaq. Assigiinngitsunit isornartorsiorneqangaatsiarput. Ersarissumik nassuiaateqarfigineqarsinnaasimanngilagut. Kisianni tassa massakkut oqariartuutigaat ullut pingasut qaangiuppata immaqa nassuiaat takkutissaaq. Jeg synes, det er rigtig, rigtig positivt, at de Nalunaarummut ilitsersuusiortoqarnera ajunngilluinnartuuvoq. Nalunaarummi paasiuminaatsinneqangaatsiarnikuuvoq. Vi er i gang med en vejledning. Den her vejledning, den Ilitsersuutissatut siunnersuutigineqartut ilagaat politikkikkut tunngassuteqartumik katerisimaarnerit kisimik ingerlanneqarsinnaaneri ersarissarneqassasoq taamaasilluni kattuffiit assigisaasalu katersuussinnaannginneri aamma ersarissarneqassaaq. Imaanngilaq suut tamaat naqqatikillugit imaluunniit ataatsimiinninnguaq suut tamaat aqunniarsariniassagipput kisianni assit tamaat isigalugu siunertaq. En kommunikationsstrategi, der ligesom kigger ud i fremtiden. Siunnersuutigineqartullu saqqummiunneqarnerini apeqquteqaateqartut tamangajammik attaveqaqatigiinnerup pitsanngorsarneqarnissaanik siunnersuuteqarneri maluginiagassaavoq. At de tager til efterretning, at deres kommunikation udadtil har været mangelfuld. Avammut attaveqarniarnerat naammaginanngitsorujussuunikuuvoq. Taamaattumik killilersuinerit paasineqarnerussappata avammut attaveqarniarnerat soorlu nittartakkatigut pitsaanerusinnaavoq. Taamatut matoqqanerussuarmik misiginerput neriuppunga taanna qaangersinnaassallutit. Maanilu Katuami oqallinneq sakkortulaarsinnaasoq naammassimmat soqutigisaqaqatigiinnit qaqinneqartut najoqqutaralugit nalunaarummut siunnersuutit allanneqassasut Tina Baars oqarpoq. Sulissutigissavarput aamma qanoq isilluta immaqa ilanngutereerlugit strategiimut pilersaarusiornitsinnut taanna qulakkeerniarsarisussaassavarput. Nalunaarutit naluginnaasumik ilitsersuutitaqarneq ajoraluartut coronamut tunngatillugu pisoq immikkuullarimmat ilitsersuutitaqalissapput. Nalunaarutillu siunnersuutitallip sapaatip akunnerata ingerlanerani saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutaasoq Tina Baarsip ilanngullugu oqaatigaa. Kangaatsiamiit 5,5 kilometerit ungasissusilimmi tatsip eqqaani imermik milluaasut illuaaq una ikkunneqarmat Kangaatsiami imermik pilersuineq siunissamut qulakkeerneqartoq Nukissiorfiit nalunaaruteqarput. Kangaatsiami imeqarfiup ernga nittaallatsialuillu imeqarfimmik imermik immiisarnerat naammakkunnaarsimammat ukiuni kingullerni annikilliartorpoq. Taamaammat Nukissiorfiit aaqqiissutissamik ujartuipput. Massakkullu aaqqiisoqarneratigut Kangaatsiami innuttaasut inuussutissarsiortullu isumannaatsumik imermik pilersisarneqarsinnaanngortut Nukissiorfiit allapput. Imilersuiffik aasaanerinnaani ikumasartussaavoq. Ukiuunerani illoqarfik imeqarfimmiit sullulik atorlugu imilersorneqartumiit imilersorneqassalluni. Kapisilinniarneq septembarip aallaqqaataani aallartilerpoq. Sunngiffimmi inuussutissarsiutigalugulu aalisartut kapisilinniarnissamut akuersissuteqassapput tamarmillu pisaminnik nalunaaruteqartussaatitaallutik. Aalisartut ukioq kingulleq akuersissuteqarsimasut pisaminnik nalunaaruteqarsimanngitsut ukioq manna kapisilinniarnissamut akuersissummik tunineqarnavianngitsut Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfik allappoq. Ukioq manna kapisilittassiissutit 20,7 tonsiupput. Nassuttuumi eqqakkat mingutsitsinerlu ima annertutigilersimapput allaat inuinnarnit kisimi suliarineqarsinnaanani. Tamanna piaartumik iliuuseqarfigineqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Kristian Jeremiassen isumaqarpoq. Nassuttuumut aavariarsimasut una tusaallugu nunap alianaanersua takorloortarsimassavaat. Maannali Nassuttuumut aavariat nunami ima isikkulinnik siumagassaqartarput. Tassami Nassuttuup tamatumalu eqqaa eqqagassarpassuanissimammat saliisitsisoqartariaqartoq Kristian Jeremiassen Kommune Qeqertalimmi eqqartussaasunut tusagassiuutinullu siorna saaffiginnippoq. Mannalu tikillugu suli aaqqiisoqanngimmat aammaarluni Kristian Jeremiassen killiffissiuilluni allagaqaqqippoq. Ima mingutsinneqalertigisimavoq aavartut tigussallugit annertuallaalersimallunit. Nassuttuumut aavariartartut kommuninit arlalinneersuusarmata soorlu Avannaata Kommunianiit ilaatigut Kommuneqarfik Sermersooq angullugu atuisuummata mingutsitsineq qanoq annertutiginersoq kikkullu mingutsitsisuusimanersut Kommune Qeqertalik paasissutissanik katersereersoq suleqatiserinninnissallu tullinnguuttut borgmesteri Ane Hansen oqarpoq. Iliuusissanut tunngavissagut katersoreersimalerpagut taava massakkut tassa kommunalbestyrelsi imaluunniit ataatsimiititaliat tassunga attuumassuteqartoq aalajangerpat kommunit taakkua atueqatigut saaffigissavagut ikiortiseralugu imaluunniit suleqatiseralugu saliinissaq eqqarsaatigalugu. Kristian Jeremiassenilli kissaataata ukioq manna naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq. Ila aningaasartakkaajussagamik aamma nuna avinngarusimagami kangerlorujorujussuullunilu taavalu aamma saliisitsinissat assartuussinissallu akikinnaviannginnamik naatsorsuutigineruara kisianni ilanngutereerpat aappaagu immaqa siulliit naammassiniarneqarsinnaasut. Avatangiisinut naalakkersuisup eqqagassalerinermut aamma avatangiisinut tunngatillugu kommuniminngaanniit saaffigineqarunik assigiinngitsutigut suleqataasinnaaneq ammaterujussuarlugu oqaatigaa. Taamaakkaluartorlu innuttaasut maanngaannaq eqqaanerat kommuninut nammatassanngortariaqarnera naalakkersuisup akueriuminaatsippaa. Akuersaaruminaappoq aamma nammineq sapinngissuseq malillugu timmut nassataralugu ingerlassimagaanni taava soorunami saperneqarsimassanngikkaluarpoq aamma uterullugit angerlaanneqarsinnaanissaa. Taamaammat taanna ila akisussaaffik inuttut pigisarput isumaqarpunga annerulaartariaqartoq. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip aaffarmi maanngaannaq eqqaallutillu qimagaasut akiliisinneqartalernissaat aavartunillu nakkutilliinerulernissaq tuttunniarnissamullu akuersissutit aallaavigalugit kikkut sumi aavarnersut nakkutiginerisigut pisalissasoq suliniutissatut siunniukkitsik KNR-imut oqaatigaa. Ninguém não passa, só a ambulância vai passar. Brasiliami nunap inoqqaavi pissutsinik naammagiliillutik aqqut una assersorpaat. Coronap Brasiliami tuniluunnerani naalagaaffimmiit ikiorneqarnertik naammaginagu ikioqqullutik aqqusinermik assersuipput. Infelizmente, nós perdemos. Ajoraluartumik utoqqarnik annaasaqarpugut. Utoqqartagut oqaluttuarisaanitsinnut pingaaruteqarput, katersugaasivittullu uatsinnut inissisimallutik. Oqaluttuaatigut pigaat, kisianni tassa annaavagut. Brasiliami nunap inoqqaavi 20.000-ingajaat coronamik tunillatsinnikuusut 338-nit ikinnerunngitsut nappaammik taassuminnga toqquteqareertut Brasiliami peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiat paasissutissiivoq. Covid-19-imilli toqquteqartut napparsimasullu amerlanerusut ilisimatuut immikkut misissuisimasut paasissutissiipput. Kikkulluunniit killilersorneqaratik nunap inoqqaavisa nunagisaannut isersinnaasarnerat coronap tuniluunneranut pissutaatinneqarpoq. Tamaanilu nakorsat ikittuinnaapput tunillatsinnaveersaarnissamullu illersuutissat amigaataallutik. Tamatuma saniatigut covid-19-imik napparsimasunut uninngaveqanngilaq. Todos sabemos que a saúde Brasiliami pissutsit nalorninarneri tamatta ilisimavarput. Peqqinnissamut isumaginnittoqarfiup sullissinera pitsanngorsarniarsarivarput. E também paralisamos a BR-163 por causa do Ferrogrão também. Italiami umiarsuaq una MSC Grandiosa umiarsuit takornariartaatit allat assigalugit qaammaterpaalunni uninngassimalluni sapaatiummat aallarpoq. Pissutsilli coronap kingorna allanngorluinnarsimapput. Ilaasut pisarnermit ikinnerupput, tamarmillu ikinerminni kissarnersiorneqarput, coronavirusimillu tunillatsissimanerlutik misissortillutik. Kissarneqartummi imaluunniit coronavirusimik tunillatsissimasut umiarsuarmut ikeqqusaanngillat. Italia umiarsuarnik takornariartaatinik tikikulaneqartorujussuuvoq, assersuutigalugu siorna 12 millioneriarluni taliffigineqarsimalluni. Umiarsuit takornariartaatit killilersuutit malillugit angalaqqilernissaat Italiami oqartussat qaammatip uumma aallartinnerani akuersissutigaat, maannalu tassa MSC Grandiosa siullersaalluni angalaqqilerpoq. Isiginnaartitsinerup silarsuaaniit naggasiuteqassaagut. Coronavirus nunarsuaq tamakkerlugu kikkunnut tamanut sunniuteqarpoq. Ulluinnarni ileqqut sungiusimasagut ullormiit ullormut allanngortinneqarput. Aamma isiginnaartitsinerup silarsuaanut. Taamaattumik coronap nalaani tulluusinnaasumik isiginnaagassiortoqarpoq. Isiginnaagassiaq angalasoq inuttut namminermi angalanermut tunngasoq ullumi isiginnaariarparput. Arlaatigut misigissutsikkut tammartajaaleruit immaqaluunniit. Angalasoq misigissutsikkut angallanneqarneq allaniit nalilersorneqarnani imminut tusarnaarneq. Isiginnaagassiaq misigissusilerinertut taagaani tulluarneruvoq. Piffissami imaannaanngitsumi inuit imminnut tusarnaarnissaat eqqarsaatigalugu isiginnaagassiamik allarluinnarmik pilersitsisoqartariaqalersimavoq. Jeg tror, der er et ekstra behov lige nu. Piffissami matumani pisariaqartinneqaraluarpoq. Coronap nalaaniippugut, taamaattumik inuit allat peqatigalugit immitsinnut maluginissarput pisariaqarpoq. Eqimattaarannguanngorsimavugummi. Aallaqqaammut. Coronallu nalaaniikkatta isiginnaariat taamaallaat qulit ataatsimut isiginnaariarsinnaapput. Isiginnaagassiaq immikkuullarilluinnarmat, tassa isiginnaariaq qitiutinneqarmat, inuit assigiinngitsumik misigisaqarlutik anillattartut isiginnaartitseqataasup nassuiarpaa. Ilaat tupaqqallutik anillattarput, ilaat allaaqiallutik anillattarput, assullimi qanoq qamuuna salinneqarsimasutut misigingaaramik, taavalu aamma eqqissiallallutik, nunamut tuallallutik, okay, aamma taamaattumik usitsilarsuaqartoq. Ullormi ulapaarfioqisumi isiginnaagassiamut imaattumut iserluni tupannarpoq, kisianni aamma eqqissinarluni. Eqqissinerlu isiginnaartitseqataasup aamma misigisarpaa. Taamatut isiginnaartitsilluni oqaaseqarujussuarani kisianni soorlu timini takutissinnaallugu eqqissisimaneq, tatigineqarsinnaaneq iluarsuarpoq. Nunatsinni isiginnaagassioriaatit arlaannik oqaluttuartuunerusarput, unalu isiginnaagassiaq 15-iniit ukiulinnut misigineqarsinnaavoq. Isiginnaartitsineq ataasiinnaannginnami imaanngilaq, nå, scenemut ikkorma taava takutitsissuunga. Kisianni isiginnaartitseriaatit assigiinngitsorpassuupput, taamaammat una nutaarluinnaavoq aamma qujamasuutigeqaara angallassinnaagatsigu. Imminut maluginialaarluni. Isiginnaagassiarlu allanartoq angalasoq illoqarfinnut arlalinnut angallanneqassammat isiginnaariarusuttut isiginnaartitsisartup ima siunersorpai. Uanga siunnersuutigerusussinnaavara imminut ammaalluni misigisassat suugaluarnersut tikillugu aqqorlugit. Isiginnaagassiaq angalasoq Maniitsumi, Sisimiuni, Ilulissani, Qeqertarsuarmi Paamiunilu septembarimi isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Tamakkuupput ullumi TV-kkut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.